Pathian thu thiang hi milongai thla ang u tir ko te thil ti bung khata tangin thiufil mana lekha a khan iswa thil ti le azirtir tan tir zong zong thu kha ka zia ka ni tharau thiang him tan puya atir ko thlan te hne na thu atiam zo a wana hruai chowa a om tak ni thlenga thu kha chu tir ko te hne na chuan shom chu atwar hnu in hriatna tam takin nungina in entira ni somli sa tan hne na in lara pathian ram thu a soi thin tin an om khoma pol ve a Jerusalem khwa kalsan su pa thil tiam ka soin hriat khalo nga pro u atitlata Johana Khan tuin a baptist thina nima sela nire lote an tharau thiang himin baptisma in changang ati a Isua wana hruai chawani tin anni chuan an ron in khomin a hnena lalpa tu na emni Israel te hnena rami pek le don an ti a an zota tin ani chuan an hnena pa ina hun le ani ama thu thu a oma arwat chu nangni lo hria tur ni love nima sela tharau thiang him chu in chunga alo thlen huna thil ti theina in la neyang ti chuan Jerusalem khuwa te Judai le Samari ram khotina te kol kil thleng po in ka thu hre tu te in ni ang ati a tin chung thu chu a soizo in an hmu reng chungin wana hruai chawina oma tin chumin an hmu phak lova hruai bo ta a tin a cholaya vanlam an en reng lain mi pahni puanvar sinin an kianga an lo dinga chumi te chuan Galilee ramami te u enga tinge vanlam ena in din reng he isua in hne na ta wana hruai chowa a om hi wana a chhoin hmu ang bok hian ama nge hi a local le ang an ti a Juda ai o tu tur thlan tin Olivet tlang an ti ata chu Jerusalem kho a an kir le ta a chu mi tlang chu Jerusalem khu kiang ani a cholnia kalna tok chawani tin an lu in an omna pindan chungnunga chuan an chowa Peter le Johana nen Jacob le Andrea nen Philip le Thoma nen Bartholomew le Matthias nen Alphaia fapa Jacob le Simona Zilot Polami le Jacob fa Juda nen anni chung ho zong zong chu mei chhia tu te emule Isua nu mari nen Isua u nau te nen ril ru hun khata thahnem ngai taka tong tra in an om renga tin chung ni chuan u nau te zinga Peter adinga an za chuan za le somhni lai an ni a u nau te u tharau thiang hnimin Davida ka a Isua man tu te hruai tu Juda thu a soilok kha pathian le kha thu kha lo thleng reng tur ani chu kan zinga chhiar tel ani a heng rong bolna a hian chanpo anei ve si a tin chumi chuan a sual manin mun pakhat aleya bok khupin atla a alaya apuak ke a aril zong zong a chhuak veka tin chung thu chu Jerusalem kho a umte zong zong in an lo hria a chuti chuan chu mun chu an mani tongin akel dama an ti a chu thisen hun ti na ani fakna hlabuwa heng thu hi ziak ani a omna ti ramin omro se a chhunga tu ma om su se ti le a ho tu ni na chu midangin changro se ti hi chuti chuan lal Isua kan zinga lu thin chuak thina a om chung zonga Johana baptisma achin kan hne na ta wana hruai chowa a om ni thleng khan heng min pol thin te zinga hian mi pakhat a thole na min hriat pui tu atan a om tur ani ati a tin mi pahni an ruata pakhat chu Josepha Barsaba anti achu a hming dang Jasta anti boka tin pakhat chu Mathia ani a tin an tong traya nang lalpa mihring zong zong ril ru hretu Juda chuan ama omna a kal turin heng rong bol le tirko na atlom san hi heng rong bol le tirko na atlom san hi a ai o turin he mi te pahnih hi a tu zawk nge i thlan min hriat ti rang che an ti a tin ai an en saka an ai en chu Mathia chunga alo tlu a ti chuan ani chu tirko som le pakhat te zinga chuan chhiar tel ani ta a bung hni na tharau thiang hnim thlen thu tin Pentecost ni alo thlenin an za in hun khata anom khom veka tin thok le khatan wana tari thlipui te angin alo thleng ta phuta tin chu chuan an thutna in chu ati khat ta veka
tin leite ama insem darin mei angin an hne na alo in lar ta a tin an chunga chuang thava an za in tharau thiang himin an khat ta veka thara vin atong ti rang zerin tong dangin an lo tong ta a tin van hnuaia hnam tin zinga ta pathian ngai sak zuda te Jerusalem kho a an chama tin churi chu an hriat vele mipui an ron in khoma mitinin an tong chu mani tong thava an lo hriat awangin an ril ru in an lo buaya tin an za chuan an mang anga makan ti hle a ente u henga tong te zong zong hi Galilee ramami an ni lovem ni engtin nge kan za a kan tong pian pui anga kan hriat theu then khat parathai namte medai namte elamitai namte kan ni a then khat Mesopotamia rama omte Judai rama omte Cappadocia rama omte Ponto rama omte Asia rama omte Phrygia rama omte Pamphylia rama omte Aigupta rama omte Kurini khokyang vela libua rama omte kan ni a then khat rom khokhwal Juda tele an saphun te nen kan ni a then khat kret thliar karami le arab ramami kan ni sia nima sila pathian thil ti ro pui te an soi mani tong thapin kan hria si hi an ti a tin an za chuan makan ti hle maya angai na an hrilowa heng hi enti zia nge ni an ti a then khatin an nui sana oin thar an ru ya ni hi an ti a petera thushil nima sila petera chu somle pakhat te nen an ding za a ani chuan oring takin an hne na asuya nangni Judai ramami te u nangni Jerusalem kho a zong song te u heng hi hria ula ka thu po ngai ro u heng ho hi inrin angin an rui love fere san lai chawani hi heng hi zol nei zo ela na sui kha ani zo pathianin ni hnunga te chuan heti hi ani anga mi zong zong chunga ka tharau ka le anga ti chuan in fapa te in fanu ten ka thu an hrilanga in tlangwal ten in lana te an hmu anga in putar ten mumanga an manganga ani chung ni a te chuan ka boi pa te ka boi nu te chunga po ka tharau ka le anga ka thu an hrilang tin chunglam wana thil makte nuai lam le ya chin chia na te ka hmu tiranga thisen te meite meikhu hu te nen ni thima achanganga thla thisena achanganga lalpa ni ro pui takle mingthang tak chu alo thlen ma in tin heti hi ani anga tu po lalpa minglama piang chu an himang ati e ati kha nangni Israel mi te u heng thu hi hriru u Nazareth Isua pathianin ama mangin inzinga thilro puite thilmak takte chinchena te ati khanin ashia chian tir chu kha nangni nge in chung chu in hri a khami kha pathian rel tlat le hriat lok angin an man tira nangnin miswal te kutin cross in kheng beta in ti hlum ta a khami kha pathian in thina phuan te chu a phel saka a kai thota a ama chu thina chel hlen rol ani lo wangin tin Davida chuan athu asuya kama a kumkhwa in lalpa chu ka muthina kamang an lo nan ka ding lama a omani chu wangin ka thin lunga hima ka leipo aloma chu wangin ka ti sa po be se takina ombokang ka tharau chu mi thi khwa a in hutchia lowanga I mi thiang him toi rali phal hek lowanga nangin nun na kongte mi hria tira nangin hmelin lomin mi ti khatang ti in u nau te u chi thla tu Davida thu hi hlau lovin in hena ka sui theye ani zonga thi a phum po an phum to alom a thlan po tun thlangin kan hena ala om renga ani chu zol nei ani a pathianin a thal be ami tu emo a thut pha chunga a thut tir don ti chechamin a soi ti a hria a ti chuan chung chu alo hriat lok renga wangin Krista thole tur thu asui ani mithi kho a hnu che in om heklo arwang po atoi heklo ti in chu Isua chu pathianin a kai thole tareng ani chu a hretu kan za in kan ni e pathian puting lama choi moina oma tharau thiang him tiam chu pa hne na ta hmu a in hmu le in hriat hi a han le ani hi Davida zongwana alon chholo ani ama nge in Jehovan kalalpa hne na kading lama thureng ro email ma te ikipha nga chana ka siam ma lo zong ati e ati zo kani kha chuti chuan Isua in khin bi ange kha pathian in nalle Krista ni formin asiam ta ti Israel nam tinin shemol ro se ati a tin
chung thu chu an hria tin an thin lunga chhun ang an lo ni ta a petera le tir ko dang te hne na chuan u nau te u eng tin nge kan ti ta kang an ti a tin petera chuan an hne na sim ula in sual ngai dam nan isu krista hmingin baptisma chang thau ro u ti chuan tharau thiang him pek hi in hmu ang atiam khanang ni tan po in fa te tan po latakami zong zong tan po lalpa kan pathian in a hne na akawa piang te tan ani e ati a tin thudang tam takin a hrilfi a tun lai thang thar beng tlalo te laka hian in ti him ro u ti in a fuya tin a thu zawm piang in baptisma an changta a chu mini a chuan mi sang thumla ya bel cha in an oma ring tu te khosak dan tin tirko te zirtirin in polin changphelin tongtra in thahnem ngai takin an om renga tin mitinin an hlauta a tirko te chuan thilmak le chinchhi an tam takan ti a tin aringa piang chuan in kim in trom hloma an ro te an sum te an hral an chak khai dag lek thewin an za hne na chuan an sim thina tin ni tin ril ru hun khatin pathian biakina chuan thahnem ngai takin anom thina anin lama te po changan phela lim tak le lung oi takin an chuan ei thina pathian an faka mi zong zong lom zongin anom thin tin a chan dam me ka piang te chu lalpan ni tin an hne na atel tir zel thin bung thumna ke bai ti dam tin petera le zohana chu beliang mun hunin tong trai hun lai chuan pathian biak ina lut turin an chawa tin patling tu emo apian tirata ke bai an ron zona chumi chu biak ina lut te hne na kut do turin biak in kongkhar moi an ti bula chuan ni tin an mutir thin ani a chumi chuan petera le zohana pathian biak ina lut tur chu a mu a kuta do a tin peteran an ani chu a en ranga zohana po in tin veteran min hanen ro ati a tin ani chuan an laka enge mo mu a be se ya a han ena nima sela veteran tangka le rangka chak engma ka nei lo nima sela ka nei chhun ka pe ang che Nazareth Isu Krista hmingin ke inkal toro ati a tin akut dinglam achela akai thota a tin thok le khatan ake te le a kheimit ru te chu alo chak ta nga la tin ani chu azwang thova adinga ke inakal tanta a tin ke akal kal le zuang zuang le pathian fakchung zelin biakina chuan alut ve ta a tin ke a akal le pathian fakchumi zong zongin an hmu a biakin kongkhar moi bulakut do a thu thin kha ani ti an hria a achunga thil thleng chu makan ti em ema an buai hle maya tempula pitera thusil tin ani chuan petera le zohana chu achil reng lain mi zong zong in makan ti em ema hulhliap solomon ta an tia chuan an hne na an lo tlan khoma tin peteran chu chu a mu in mi te chu abia a nangni Israel mi te u heng hi enga tinge makin ti keima ani thil ti theina le pathian kan ngai saka wanga ani hi kan kaltir ang em chuan enga tinge min en reng Abraham ate Isaka te Jacob ate pathian min tha tu te pathian chuan a chia hlo Isu a choi moita ani hi ani chu in man tira pilatan chua atum po in ma a in lo du lo kha mi thiang hnim le fel tak kha in du lova tual that tu kha in hne na pek in ngen ta zoka nun na siam tu chu in thata nima sela pathian in ani chu mi thi zinga ta akai tho le a chu chu a hretu te kan ni e tin ama hmingrina wangin a hming chuan he mi in hmu le in hriat thin hi ati chakta ani ama awanga rin na lo om hian in za amit muwa ati dam ta vi ani hi nima sela u nau tu u in ho tu te po in an ata wanga an ti ang khan in ata wangin heng hi in ti ani ti ka hria e nima sela pathian in zol nei zong zong ka an a Krista chuan hre om atwar tur thu a hria tir lok kha khati khana thlen tir ta ani chu wangin in sualte thai bo ani theinan sim ula hoi kir le ro u chuti chuan lalpa hne na ta har hun te alo la thleng theianga Krista Isua intana arwat po kha arun tir theiang ama ero chu engkim siam that huna thlen ma lo zong wanin ani chu akol ri tur ani chumi siam that tur
thu chumi siam that tur thu chu pathian in leilung pian tirata azol nei thiang him omte ka in a soi to kha mo sia nge in lal pathian in keima mi siam ang hian in unau te zingan zol nei pakhata siam sakang cheu ani chuan thu zong zong in hena asoya piang chu in ngai thak sakang tin mi tu po chu zol nei thu chu ngai thak saklawa piang mi zinga ta ti boral dai an ni ang ati kha ani Samuela umachin zol nei zong song an hnunga mi te nen thusoya piang khan tunlai chanchin hi an shillok bok thin nangni hi zol nei tele thuthung fat in ni asin pathianin abraham hnena I thla awangin khowela hnam tinan thovingang ti in thla tu te hnena atiam kha pathianin a chia lo chu arwata in sualte hoisan tir thavin mal som sak tur chu in nangma ni hnena aron tir masaber ani hi ati a ti hian tirko te bung khada tanga bung thum kan lo chhiar zawa kan thu chhiar telal pan mal min som sak tho ro se amen